Buenos días, hoy día les voy a enseñar a realizar la técnica de auscultación. Para ello necesitamos un instrumental que es el estetoscopio. Les voy a explicar brevemente cómo funciona el estetoscopio o de qué está compuesto. Está compuesto de olivas que van a ser colocadas en los oídos, estructuras metálicas, una manguera flexible y también de una campana y un diafragma o una membrana que es la que va a captar el sonido y va a ser magnificado. Muy bien, entonces, ¿cómo es que me voy a colocar el estetoscopio? Siempre las olivas van a estar mirando hacia afuera, nunca hacia adentro. De esta manera no podría escuchar nada. El estetoscopio siempre debe estar mirando hacia afuera. De esta forma me lo coloco, hago una prueba. En este caso no escucho nada. ¿Por qué? Porque está abierto. En ese momento lo cierro y doy pequeños golpes. Ok, logro escuchar. Entonces, ¿cómo es que voy a realizar este procedimiento? A nivel de la superficie torácica, voy a ubicar un espacio intercostal si quiero escuchar lo que es los ruidos pulmonares. Es importante que ustedes este procedimiento lo realicen en un ambiente en silencio para poder escuchar la respiración. Muy bien, acá estamos evaluando los ruidos pulmonares. Voy a ir moviendo mi estetoscopio. Este procedimiento lo tengo que realizar en ambos lados. Muy bien, sigo escuchando, sigo auscultando y voy avanzando. Para evaluar los ruidos cardíacos, voy a tomar como referencia la flexión del codo y voy a poner mi estetoscopio en esta posición. Y ahí van a escuchar un dun-loop, dun-loop, dun-loop. Y van a poder no solamente evaluar el ruido, la intensidad, la frecuencia, cuántos latidos por minuto tiene el paciente.